Oh, Haji Muslim. Ko namonyo tanah basertifikat, Pak Haji Muslim, eh. Nan ajo mampaladangan sajonyo Haji Muslim. Nan hasianyo tarimo barasiah di Haji Muslim. Pasan dari ajo. Hasianyo tarimo di Haji Muslim. Dazal, jo kawan-kawan, salamaik datang. Samo jaweknyo tu nyo jo nan tadi tu, ha. Ndak dapek dek Haji Muslim jaweknyo kini ko doh. Iyo batanyo langsuang ka urang Mungo ko, ha. Iyo lai namuah urang Mungo ko indak. Ha, itu nyo, tiangnyo di urang Mungo nyo. Lanjut. Wai Abang Andi kini lai datang, duduak daji-daji ai di nan pandai. Duduaklah uda bakanduang ai di nan pandai. Rancaklah uda surang nan maladang, oi den lai takuik ko pupuak indak sasuai. Den lai takuik ko pupuak indak sasuai. Den lai tingga di Mungo, uda di Balai Rupi, bilo ka basuo. Ati samakin rindu, lah badan dirunduang malam, apolah ka dayo. Saba tagakan ati, den lai saba mananti, bilo ayah kamari, den lai sanang nan ati. Bapasan Haji Muslim ka baki Ajo, Ajo kan lah tadanga dek Ajo pasan urang Mungo sabanta ko, dek lah basaran ka inyo jaweknyo sabanta ko, ha. Nyo takuik pupuak ko sasuai keceknyo Jo. Bialah Haji Muslim jo lah baladang. Jikonyo cangkua den lai indak cameh, nan mantiang matonyo andai lai tajam, nan pantiang mato pangkua andai lai tajam. Oh. Ya. Ojo, baa nyo Ajo kan, andaknyo kini ko leh, ha. Caliaklah dek Ajo. Lah tibo urang mambalian pecel lele Jo. Naiaklah baliak. Jiko pecel lele kini nan dibaco, ai den lai surang daji nan mambalinyo. Ai den lai surang daji nan mambalinyo. Ganggamnyo kanduang, oi baganggam baro, taraso angek dek uda balapeh pulo. Pasan Putra Tanpa Nama, oh, Haji Muslim, jek cako den kecek an lai Haji Muslim, jan buruak-buruak sangko jo, ko ngadu lu ka den. Pasan Putra Tanpa Nama. Oh, yo tanpa nama tahu kasadonyo. Ijan Haji Muslim andai baitu pulo. Eh, den lai jujur urang luruih tu candonyo. Jiko dak abang nan mambalikannyo, bialah den mendeh abang itak kini ko. Ndak makan tigo ari, oi, ndak baa juo. Den tingga di rantau, uda Yo, dipapanjang juo ka lagu nan iko dari Bang Komis, sairiang jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Pasan kabake Nini, Bang Komis pai minum kopi jo kekonyo, kok papanjang, cik ni papanjang malah ko, ha. Lanjut. Apo lah lupo Bang Kumis jo kopi mungo, dek lah mambali kopi oi surang sajo. Baitu bana Bang Kumis den ni batanyo. Jikok lah dapek kini ka gantinyo, rancak lah babaliak lai ka urang mungo. Indak lah banyak dek ayah oi saripainyo. Denai jauah di rantau, ayah tingga di kampuang, bilo ka basuo. Hati samakin rindu, badan di rumah malang, apolah ka dayo. Tabah-tabahkan hati, denai saba mananti, bilo manambah bini, ayah nini tangani. Rindu samo rindu, kini lah makin dalam, ka bilo raso. Bantu like, cek sanak. Bantu like. Jadi, bapanjang juo ka lagu nan iko, pasan ka sanak, sabanyak atu nah, nan duduak di sabalah ken, ha, sabanyak hadiah, Bang Kumis madok. Pasan Bang Kumis. Sabanyak iko urang ai nan duduak, ayah Kumis surang ai sunguiknyo nan tabah. Oi, ayah surang dek kanduang sunguik nan tabah. Jantuang jo ati den ayah lah rumuah dek ayah, kini lah kanduang baliak ka Lena. Oi, nan dek ayah kini babaliak ka Lena. Bakandak lah dibari bagurau samalam ko, baitu malam ko. Kanduang bana tasabuik, andeh daduh basakik, panyakik manangguang juo. Tabah-tabahkan hati, denai saba mananti, bilo udah ka babini, teleponlah nomor nini. Yo, nan dek Bang Am, Bang Kumis, Bang Andi, Ajo, oi, nan dek Ajo, jo rombongan ado, lai. Iyo, sanak. Batua, batua, batua. Baa sanak. Situasi kiro dingin, mentas. Acara mentas sajo, sanak, acara mentas. Masih dipapanjang ka lagu nan iko dari Ajo. Sasudah kakak ipa awak nan sadang badendang kini ko, tolong naiak pulo kakak ipa awak nan sabalah kakak ipa ciek tu. Walaupun kito kini bajauahan, namun hati ko Da samo-samo rindu, namun hati ko Da samo-samo rindu. Denai pun juo kini marasokan, bilo masonyo yo kito ka batamu, bilo masonyo Da kito ka batamu. Denai jauah di rantau, Uda tingga di kampuang, bilo ka basuo. Hati samakin rindu, kadang di rundiang malam, apolah ka dayo. Babata-batan hati, denai saba mananti, bilo Uda kambali, denai pasrahkan diri. Walaupun rindu kini makin dalam, samo-samo saba kito manantikan, samo-samo saba kito manantikan. Itulah penjelasan nama. Yo, lagu kito lah kosong pulo di muko kini, kama lagu wak lai. Daat, salamaik datang. Dakatik, Dazal. Ajo baitu pulo, Bang Andi, Bang Ar, Bang Kumis baitu pulo. Ah, kito angkek kandak berikutnyo dari Dazal. Lagu Siapa di Hatimu. Tolong naiak nini lagu iko. Sasudah iko, kandak dari Bang Andi jo Bang Ar. Iyo, sasudah iko indak ka diganti-ganti. Ayo, basaran ka pakai nini. Asuak mambubuang. Syukurlah sampai di siko, kadonyo lamo manyeso badan, mukasuik dazan nan salamo ko manyuruah den babuaik angan. Salisiah ka dazan luleh, ai nan barokok, putuih basambuang, den lai manyangko dazan, sabanlah kasiah, kiro baa so tabang mambubuang. Up. Pasan Ajo kabake Haji Muslim, cek. Oh, Haji Muslim. Iko ibaraik ladang ko di bawah Gunuang Marapi ko, Haji Muslim. Iyo sabana subur, Haji Muslim. Alun sudah panen Haji Muslim lai. Uda Kumis lah baladang lo. Alun pulo sudah ladang Mang Kumis lai. Acara manggung sambil cari duit untuk beli beras. Tinggalah manih nan mandayo, mambuek den nan lupo diri. Janji dazan kiro ka iyo, kini baru den sadari. Nyatonyo den ai lah mabuek surang, den ai batapuak sabalah tangan. Den ai manyangko Haji sabana kasiah, kiro baa so tabang mambubuang. Ajo bulu aso mambubuang, ai nan bagurau samalam nangko. Bamulo ati nini, ai nan tasingguang, Haji lah pandai rambang mato. Tali kasiah ayah kumis uleh, ai nan barokok, putuih basambuang, den lai manyangko Bang Adi, sabana kasiah, kiro baa so tabang mambubuang. Dalam manih nan mandayo, mambuek den lai lupo diri. Janji Haji raso ka iyo, kini baru nini sadari. Nyatonyo den ai lah mabuek surang. Up. Oh, bapasan Pak Haji Muslim kabake Ajo. Ajo, kalau kito ko Jo sabagai pagurau ndak bisa manguraian ati dek Jo. Nan inyo anak urang. Kama condong atinyo tantu itu dipiliahnyo. Lanjut. Up. Oh, Pak Haji Muslim. Ah, yo agak babeda pandapek awak, Haji Muslim. Awak dilahian dek amak awak jantan, Haji Muslim. Kalau awak jadi laki-laki ko harus jadi pejuang. Indak maikua ka maikua jo awak doh, perjuangkan. Nah. Ndak, ho'oh, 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 ndak itu aja deh. Haji kan lai datang, ai nan ado dazan. banyak. Pasan kabake Panya dari Ajo, cek. Oh, Panya. Ah, den bisuak, kok tibo, kok ado Mega di siko bagurau, tibo pulo ayah, eh. Den pulang dulu suak Panya lah. Sah ka bagalebo. Iyo. Ah, kini lah dikeceknyo pulo, Mak Aura rancak, cubo naiak Mak Aura saketek, eh. Itu pulo bisiak sontak ko. Alah, leh. Goyang saketek leh, Mak Aura. Oi, ndak ajo danga malam ko. Oi, dek ayah baitu pulo. Nonton tandonyo. Nan balaki, oi, indak juo. Apo lai ado di situ ajo, kini nan marando. Tolong dek ajo carikan papa urang malam ko. Abang Kumis kan lai datang, pandekan lai tibo. Ayo cinto ka laki urang, datang ka gunuang Ilia pulo. Bang Kumis, bapanjang lah juo. Adek lai ado rumahnyo di siko. Nanti ajo danga malam ko, di panganti Bang Arado. Kalau co iko agak agiahnyo, alah rumik anyo mambaco. Kalau sacondong salero, pasti ka nan rancak ajo. Dek saleronyo ayah, ka nan rancak katuju dek inyo. Baitu bana ajo jalehnyo. Pasan ajo, oh, Nya. Sabonanyo ayah ko ndak miliah-miliah deh, Nya. Bialah rancak, asal lai kamek, ah, bitu dinyo, ah. Malang bana nasib ayah, indak samo jo nasib ajo. Ayah tibo mingka tak ada, baitu malang ayah niko. Ai mujua juo ajo, pado ayah nan iko. Malam cako ajo tibo, mega lai ado. Oh, Nya, asiang pulo kiro kini, Nya. Kami sabanta ko dari pangadilan, caliaklah pakai topi ko, alah sah kami cor cako. Kini nyo iyo pai mancaliak Ama Aura ke ko lah. Eloklah. Nan di ayah danga malam ko, nan di ajo baitu pulo. Saketek pun den tak picayo, bacarai jo mega agaknyo. Indak basuo ayah, urang batu balang. Asa paro eleh ayah dibueknyo. Nan ciek rancak, nan ciek kamek, jalehkanlah dek ayah. Kini ka muko, piliah dek ayah antaro duo, jando saketek. Ama Aura atau mega tu jandonyo. Jan dek ayah ka ayah juo, untuak anyo carikan pulo. Lai balimo ayah jandonyo, mano katuju makan gajebo. Baitu bana ayah. Hop. Ah, iyo. Nan kecek ayah eh, sabanta ko lah babisiak, kironyo pas pulo Anya batanyo. Nan katuju, nan gajebo. Ah, joleh ayah ko targetnyo gajebo. Ah, dibalian? Ah, dibolinyo jawi kuruih, nyo rawat ancak-ancak, sampai nyo bagajebo. Nan dek ayah dangakan juo, dangakan pasan samalam nangko. Oi nan dek uda, kan lai tibo, dangalah dek ayah samalam ko. Ondeh ajo dangakan juo, indak mungkin ayah juanyo iko. Sajaleh ayah iko punyo mega, indak ka mungkin denai bang. Baitu bana uda. Salamaik datang, Pak Dewan. Salamaik bagurau samalam suntuak. Oh, Ajo. Pasan ka bakeh Anya, Cik Anya. Oh, jan diagiah-agiahan pulo mikro ka bakeh Ama Aura ndak. Inyo ka dipatuik-patuik sajo dek ayah tu nya. Ya, untuak patuik-patuik ajo nyo kini ka. Ha. Lanjut. Ya, salamaik datang, Pak Dewan, Inyiak Datuak Gunuang Rajo jo kawan-kawan, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Dipapanjangkan lagu nan iko, sairiang jo lagu nan iko, ucapan salamaik bagurau ka bakeh mamak dunsanak sadonyo. Indak baa mikro nak bapindahan, ka bakeh ajo Anya bakantong. Lagu iko bia Anya manyudahkan, asa THR lai manarimo. Baitu bana ayah, denai bakantong. Dek Pak Dewan yo uda denai, kan lai tibo. Oh nya, di situ bona selisih etongan kini nya. Iyo, panya bakorojo, nan asianyo yo untuak Ama Aura beko nya. Ha, bitu ah. Bapak sapa, selamat datang. Asa ati ayah sanang, bia denai panek karajo, bialah denai panek badendang, nan manarimo Eti Juno, bialah denai Pak Dewan panek bakarajo, bialah asianyo Eti Juno nan manarimo, asakan ayah sanang atinyo. Nanti ajo dangakan juo nan basisungkuik iko, sia namonyo, asa bantuak bana sungkuik iko jo laki lamo. Oh, nya, kalau nan itu nyatanyo yo mambona jo. Nyo alun kika bagai. Lolo. Sungguah ajo nan tobanyo mah. Alun banamo bagainyo lai. Ah, jan Anya tanyo itu lai ndak? Jan salah paham ajo dulunyo, denai cuma mintak sunguik tigo alai sajo. Tapi rek dek denai ajo badendang agaknyo. Bialah besi tatui denai marando. Inyiak Datuak Gunuang Rajo, eloklah ka dalam uda, oi tu duduaknyo. Kalau di lua di pulo Ayah jo kawan-kawan. Yo, dak lah panjang pulo ka lagu nan iko, kito, lagu lah kosong pulo di muko. Hah? Oh iyo, lagu Bang Indak Ka Diganti-ganti, Bang Andi Sairiang jo Bang Ar. Bang Andi bakandak lagu, nan dek Bang Ar baitu pulo. Ciek di denai, oi nan baragu, ka lagu iko aneh kini iko. Ciek di denai Bang Andi, oi nan baragu, nan ka indak ka diganti-ganti nan iko. Mungkin indak jando ka diganti, oi cinto ka urang Solok dulunyo. Sajak urang Solok alah balaki, indak ado Bang Andi bagurau lai doh. Nan dek Uda Datuak lai kamari, jo Pak Dewan bana sairiangnyo. Uda Datuak ka ambo, nan bek lah Uda Datuak lupo. Masih dipapanjang ka lagu nan iko dari Da Datuak Inyiak Gunung Rajo Sairiang jo Pak Dewan, Alun Ka Pai Da Datuak lai. Alun ka pai bagai lai. Lah bakode-kodean jo Pak Dewan, baitu bana Da Datuak candonyo. Ka mano Da Datuak hanyo pasankan, nan bek lah ditinggakan kami malam ko. Indak ibo Da Datuak jo ambo, baitu bana Da Datuak jalehnyo. Beko lah samo wak pulang jam 3, baitu bana Pak Dewan jalehnyo. Sabana-bananyo cinto, sabana-bananyo sayang. Oi, dek dapono lai tibo, onde kini ko. Sabana-bananyo cinto, sabana-bananyo sayang. Senyumlah baa dapono Da Carmalin, ka anyo malam ko. Bang Andi, Bang Ar, baitu pulo dek lah panjang pulo ka lagu nan iko. Up dulu. Bapasan Putra Merapi, nya, kalau dapono ka dibaconyo lah lengah dek yayangnyo. Sakik ati anyo dibueknyo, jan macam-macam juo dapono. Sayang denai baru ka tibo, tapi dapono denai dikecewakannyo pulo. Tangguang jawablah Da Carmalin kini ko, tanyokanlah kabake dapono. Ah, lai sayang dapononyo, kironyo urang mamposting ko dicaliaknyo, itu ah. Apo nan dipostingnyo urang, dek dapono jalehkan ka muko. Op. Jadi papanjang juo ka lagu nan iko dari Pak Edi Kumis, sasudah Panya tolong tikam dek adiak nan baju merah ko, baliaklah bukak tenda pulo diak, lah marando pulo kini. Jan dicaliak di postingannyo, caliaklah urangnyo tu kini iko. Nan dek kito lah sahari dak basuo, rinduannyo dibueknyo. Ka Pak Dewan anyo bakato, dari mano Pak Dewan talambek tibo? Oh, Pak Edi Kumis pasan CK, cek. Dulu Pak Edi Kumis, dagiang kabau halal dinyo. Kini B2. Ah, halal dinyo kini ko. Mangkonyo murtadnyo. Dan bitu-bituan denai abang CK. Onde abang nan samalam ko. Dulu abang ka denai, oi, sangaik cinta. Tapi denai indak nio doh. Dulu bang CK ka denai, oi, sangaik cinta. Tapi denai indak nio doh. Lah jaleh denai Bang Edi indak balaki, lah duo hari tu jakenyo. 2 hari. Oh, pasan CK dulu ndak nio. CK kini ndak nio lai doh. Karano makan 2B. Lah haram kini. Itu hanyo di muluik sajo, kato konsekan malam ko. Nyampang cinto Bang Cek ka masin den lai tarimo, pasti Bang Cek ka sanang atinyo. Nyampang cinto Bang Cek ka den lai tarimo, pasti sanang bana atinyo. Alah duo ari adiak Bang Edi ndak balaki, mako bukaan tenda den lai malam ko. Tolong dek abang carian ganti, indak talok dek den lai bobok surang sajo. Tolong dek abang carikan ganti, indak talok dek den lai bobok surang sajo. Malam, malam, malam. Ya, malam semua. Malam semua penonton yang ada di sini, malam. Bantu like, bantu bagikan, sanak. Oh, Diak. Bantu share-share. Baa nyo awak ka mancarian, Diak? Diak, awak ajo ndak dapek sampai kini deh, Diak. Danga dek Bang Edi pasan Elvino, minantu den atorin lai tibo. Nyampang dak ado dapek dek Bang Edi kini ko, rancak diatur garobak kito. Nyampang dak ado dapek dek Bang Edi kini ko, rancak diatur garobak kito. Bapasan minantu kabake mintuo, kalau mandanga pantun mintuo sabanta ko, iyo katuju dek minantu dek mintuo ko. Bajadi Pak Edi ko iyo bana mandukung minantu. Oh. Oh, Diak. Dek Uda, iyo itu bana nan Uda tunggu-tunggu, Diak. Lah lamo awak maincar-incar adiak ko, tapi dulu dek baladiang panjang. Yo kini kan ndak balaki lai doh. Iyo itu bana nan Uda tunggu, Diak. Lanjut. DJ. Dek Bang Edi jangankan baa, nan dek Ajo baitu pulo. Nyampang Bang Edi pulang ka Sungai Kuang, susu angek minum pagi yo. Nyampang Bang Edi pulang ka Sungai Kuang, susu angek bana minum pagi yo. Oh. Bapasan Ajo kabake Dedi, oh Dedi. Mambon Ajo, Dedi. Iko metalik catnyo ko. Jan diadu-adu pulo garobak Dedi jo iko lai. Ah, iriangan sajolah, kobekan garobak Dedi ka ujuang garobak nan iko ko ah. Pasan Ajo. Oh. Pasan Dacal Malin kabake Ceka, cek. Kok iyo lai tolok dek Ceka ka Sungai Pua? Malin. Lai pandai mancari basi. Nah. Iyo, urang buek sabik situ karajo urang. Bang Anto Galigo, Angku Rabab, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Abang Edi, elok bapanjang, kan lagu iko nan samalam ko. Ikonyo lai. Op, sabanta. dipapanjang ka lagu nan iko dari Dakatik, sasudah Elvino, tolong tikam dek urang Lubuak Tingkok lagu nan iko. Taragak pulo kami mandanga suaro urang Lubuak Tingkok. Op, Bang Torik. Bapasan Bang Torik kabake Pak Edi Kumis. Pak Edi Kumis, iyo lai sabananyo dek Pak Edi Kumis ka nan iko kini ko. Ko mintuo ambo ko. Kok iyo nyampang lai sabananyo ambo tolong. Oh, iyo. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Bang Anto Galigo, sairiang jo Angku Rabab. Bapasan kabake urang Lubuak Tingkok, urang Lubuak Tingkok, mangkonyo indak babaliak Angku Rabab tadi malam ka siko, ondanyo bocor. Untuang lai indak urangnyo nan bocor. Pasan Bang Anto. Pasan Ayah Ajo, Papa Uras, Ayah Uras, selamat datang. Guru Aura, selamat datang. Walaupun metalik bana lah catnyo, Ajo. Gores-gores ngenek dah baa deh, Jo. Baliak ka ditu lo, Ajo, raguan. Kalau CK ko ka dibaco, Jo. Ciek ka urang situju panganainyo. Oh, ndak ado urang situju lai doh, ndak ado lai doh. Oh, Bang Dacal. Kalau mancari basi ka dibaco di Sungai Pua, lamo karajo. Nan lah jadi lah. Oh, Elvino. Bisuak tobat lai mah. Baru CK nio baliak. Ilang B2 mah. Makan B1. Panjang. Tikam dek urang Lubuak Tingkok. Ditanyo, jan ditanyo dah, sadalam apo cinto denai ko. Jikok ditimbang-timbang, diraso-raso, beko tamalu udah jadinyo. Jikok ditimbang-timbang, diraso-raso, beko tamalu udah jadinyo. Diagak, jan diagak, udah tapi indak diagak-agak mambari cinto. Andai hati di dado, yakin rasonyo, curahkan cinto udah sapanuahnyo. Andai hati di dado, yakin rasonyo, sarahkan cinto Angku Rabab sapanuahnyo. Sabanta. Aha, betul. Jadi, bapanjang juo ka lagu nan iko dari Ajo. Mungkin Ajo gurau sampai di siko. Ajo ka mambuekan kandang untuak oto nan metalik ko catnyo lu ah. Minta izin, Ajo. 15.95. Numpang lewat Ajo sabanta lu. Nan punyo oto 15.95, Ajo numpang lewat sabanta lu. Hop. Pasan ka Dapono, cek. Oh, Dapono. Anya izin duduak dakek udanya. Itu kakak ipa Dapono tu. Izin yo, Dapono. Op. Ah, takana dek awak maso gurau di ngalau pasan CK. Oh, Anya. Alah mamanggia papa anak tu. Ko calon papa anak. Tahu-tahunyo baladiang panjang kiro. Urang bukik di sampiangnyo. Abi main CK-nya. Oh, Ceka. Oh, Ceka, pasan Ceka, Cek. Kalau awak, Ceka, di lapiak gurau ko, kalau lalok makanan jago, jago makanan lalok. Pasan ka Dacal Malin, Cek. Oh, Dacal Malin. Anya minta izin ka Dapono, duduak dakek udanya. Iko kakak ipa Dapono ko, ba ko ndak dijaweknyo dek Dapono. Berang Dapono. Iko udanya ko, kakak ipa dek Dapono ko. Iyolah, dek lah panjang pulo ka lagu nan iko, di lagu nan sasudah iko kito papanjang. Kito angkek kandak berikutnyo dari Datuak Inyiak Gunuang Rajo sairiang jo Pak Dewan, lagunyo basaran kabake anak dendang. Jan sampai manaruah dandam. Mangko denai. Yo, Mamak, dunsanak nan baru tibo, selamat datang, salam hormat. Boleh tukang oyak baru, Mamak, dunsanak, kadang lupo jo namo. Op. Pasan kabake Bang Ar, ciek dari Panya. Bang Ar. Bang Ar, dek ndak ado urang biaro, papanjang juo lah lagu ka muko, Bang Ar. Ba dek indak bantuak gurau nan lamo, gurau Bang Ar leh. Pasan Panya. Dipapanjang juo ka lagu nan iko, dari Dacal Malin jo rombongan Dapono, CK21, Putra Merapi, dek lapiak duo tigo takambang, disilau pulo lapiak nan lain dulu, beko baliak ka siko baliak. Tarimo kasih banyak, Dacal Malin. Kami tunggu kedatangannyo baliak. Pasan Bang Ar, nya. Anya, ndak ado masalah urang biaro doh. Itu masa lalu tu, Anya. Ah, urang tadi dek apo, bakaja, tantulah iyo. Pasan Anya kabake Bang Ar, oh, Da Ar. Walaupun indak ado bana lai. Nan adiak Da Ar kan lai ado di siko. Kalau taragak mintak lagu, mintak kabake adiak dah. Mangko denai Datuak pai manjauah, untuang taubek ibo hati, lidah Tuan tajam takuno. Kok siko juo ambo den mati, lidah Tuan tajam mambunuah. Kok siko juo ambo den mati. Denai indak Pak Dewan, den ka mamintak. Tapi dek Datuak baburuak sangko, lah dicubo tahan. Jadi, bapanjang ka lagu nan iko dari Bang Torik, bapasan kabake mintuo, mintuo, Jan maratok bana lai mintuo. Pak Edi kan lai ado ka gantinyo tu mintuo. Pasan dari Datuak kabake Elvino. Bilo pulo dari Datuak buruak sangko kabake Elvino? Ndak ado doh. Dek dari Datuak ko anak dendang ko samo sadonyo. Jikok baitu Datuak kini bakato, oi sanang hati den lai mandanganyo. Mangko maratok taruih lai kini mintuo. Dek apak taruih alah pai pulo. Mungkin lai Bang Edi kumisakan dio. Tapi caro dulu nan iko tu agaknyo. Kak Bang Edi, oi bajaleh-jaleh. Adek Bang Ar, aku rabak mangandia doh. Bia api tarik, oi bialah tandeh. Stop. Oh, bapasan Bang Torik kabake mintuo, mintuo, bajaleh-jaleh lah mintuo. Kalau Pak Edi ka dibaco jo nan di sabalah tu, ndak ado lai mintuo. Alah baabih-abih. Anan kini iyo baniaik ka mintuo sajo lai nyo. Kalau jo Pak Edi tu jan picayo lai. Kalau Pak Edi ka dibaco tanyo ka iko ah. Kalau Pak Edi. Indak ka bisa manggantikan no selain tukang oyak. Dari luak nan tuo sampai luak nan bungsu. Lah dapek dek nyo. Akia-akia baliak tukang oyak. Jikok itu hanyo, oi, kini dibaco. Ado Torik, ado pasan mintuo. Mungkin tukang oyak dek Bang Edi maso dulu yo. Nan mintuo mungkin masa depan pulo. Stop. Ya, dipapanjang juo ka lagu nan iko dari keluarga Baik Hati. Ya, ya, ya. Pasan ka Pak Elvino, cek. Indak ado ka masa depan masa lalu bagai doh. Nyo masa depannyo, masa lalunyo tetap Manohara. Ndak ka bisa digantikan. Cinta udah ka bakeh adiak. Opanya. Nan dietong urang kini ko maso ka muko lai, Panya. Kalau ka balakang tu, ka ditinggaan lai. Tapi, dek inyo, dek adiak awak nan iko nan dimasalahkan urang sabalahnyo ko. Ka awak pakai kaduonyo. Iyo bayo, eh. Alai lai, Pak Edi. Nan jawi awak kan lah baranak. Nan anak jawi tu tetap untuak Manohara. Abi baiak kambiang bajua duo ikua patang. Tu untuak Manohara tu. Kini jawi lai. Ya nak PD lo KL. Tetap Manohara nomor satu. Ado udah datuak kini nan makandak. Apak dewan rintang jo ape sajo. Tolong cari ka datuak ka anak. Bisuak kalau mambuek undangan, indak ado urang tu jan dibuek juo. Sajaleh Pak Dewan kamari mancari Mega. Tibo siko Mega ndak ado, lah maleh juo ati Pak Dewannyo. Om. Kato bajawek yang basambuik dari tembak. Oh, Panya. Mambuek undangan ndak tembak deh. Salahkanlah dirinya, dirinya nan mambuek langsuang. Sudah dibuek namanya, manga ndak ka siko dia. Dia yang mambuek undangan. Oh, Pak Dewan. Ado masalah Pak Dewan jo adiaknyo. Tahunyo Pak Dewan nga masuak ka bawah, ndak? Ndak biasa-biasanyo, biaso kalau lah dibuek undangan ado namonyo, nyo datang. Yo. Salabek-labek ujan sapatu-patu ari. Salam kenal dari Padang. Pak Dewan. Oh, dari Padang, sanak semua. Up. Pasan kabake Panya dari Pak Edi, Panya. Kan maetong jawi Panya aja ko. Jawi nan lah lahia tu, sakaki untuak Deddy Kumis. Yang tigo kaki untuak urang Lubuak Tingkok tu, Nya. Up. Oh, Pak Dewan lai ndak baliak manyilau anak jo inyiak tadi. Urang Situjuah. Pasan tembak. Up. Pasan kabake tembak, cek. Oh, tembak. Jan asa satu dua aja tembak. Dari Bukittinggi, inyiak jo Pak Dewan langsuang ka Kudo Putiah. Manga urang Situjuah tu. Pasan ka Pak Edi, cek. Alai lah ko Pak Edi. Nan tigo kaki untuak urang Lubuak Tingkok. Tu badutau namo tu deh. Ka malawan juo keko lai. Panjang bana mah. 5.000. Putra Taeh. Iyo, dipapanjang juo ka lagu nan iko dari Putra Taeh, sairing jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Keluarga baik hati ke depan. Alah, dipapanjang ka lagu nan iko, lah batuka pulo keluarga broken home lai. Naiak lang lai kecek badajinyo. Lah muak den inyo. Nyo lolah lai. Tadi keluarga baik hati. Lanjut, DJ. Angku denai pai manjauah, untuang taubek ibo hati, lidah tuan tajam mambunuah, kok siko juo amuah den mati. Lidah tuan tajam mambunuah, kok siko juo. Up. Bapasan Haji Muslim kabake Putra Taeh. Kecek je indak deh ya, Putra Taeh. Ira indak ceknyo. Kecek je adiak-adiak. Tapi lai babalian jo bekalnyo. Iya. Iya. Adiak nan mangiriman dari Taeh ko untuak kakak awak, itu pasannyo. Lagu dipapanjang, dek inyiak Datuak Gunuang Rajo jo Pak Dewan, 100 ton dipapanjang, nan kami yo pulang lai. Endeh, tarimo kasih banyak dah Datuak, Pak Dewan baitu pulo, salamaik jalan, salamaik sampai tujuan. Sanak, tadi siang awak mangecek lu sanak. Kecek sanak indak ado pamenan di lapiak. Ko contohnyo, di muko Deddy Kumis, sanak bawaan juo bekal. Cek sanak indak, indak. Sanak diak, diak, diak. Lanjut. Oh, Peteratai. Ah, indak baa do pamenan ko do Peteratai, tapi ciek-ciek bajoleh-joleh. Ko indak, adiak sadonyo, adiak sadonyo. Oh, Peteratai. Kalau nan Peteratai, ndak ado pamenan di lapiak gurau ko doh. Yo, baa dak kan golak tukang oyak, tahu tukang oyak. Adiak, adiak di bawah udah, ya. Iyo lah. Mungkin dek dakati, dak ado nan dibawaannyo. Sabab urang Padang Karambia, Haji Muslim indak tibo. Oh, Peteratai. Caliak urang mungo dek Peteratai dipakainyo sadonyo. Cemburu Haji Muslim. Oi, danga Daji, dakati jaleh-jaleh. Oi, Bang Aura, Mak Rabab rombongannyo. Bialah iko dakati pambawaan Peteratai. Beko awak Daji Muslim nan makan baduo. Oi, bia iko dakati pambawaan Peteratai. Beko awak dakati mamakan baduo. Bapasan Pak Edi Kumis kabake sanak, sanak. Dek Edi Kumis dulu, sanak. Iyo baniaik pulo ka urang iko, sanak. Tapi dek sanak nan punyo, bialah Edi Kumis mundur. Oh. Pasan Peteratai, nyo lain pulo mah sanak. Samo jo kuciang manangkok balam, sanak. Balam dapek, rantiang indak badotak deh. Ha, itu. Pasan Peteratai. Lanjut. Peteratai, Daji Muslim nyo pandai bamain. Tibo dek awak dakati, pandai-pandai bamain pulo. Oi dirintang, oi Daji ka nan lain. Up. Bang Anto. Pasan Bang Anto Geligo mandanga pasan sanak sabanta ko, ibaraik urang manggaleh, awak balabo, urang jan sampai rugi. Nah. Pasan Haji Muslim kabake Peteratai. Edi Kumis itu pulo. Samo se kaduonyo tu. Sadonyo dipakainyo tu. Oi, Daji Muslim, danga samalam ko. Putra Solok, selamat datang. Jadi, bapanjang lagu nan iko dari Putra Solok, sairiang jo lagu nan iko ucapan salamaik bagurau kabake mamak dunsanak sadonyo. Lanjut. Oi, lai datang oleh Putra Solok. Apo abang denai Putra Solok lai babao. Oi, batamu. Up. Yo, dipapanjang juo ka lagu nan iko dari Bang Anto Galigo, pasan ka Bebeb Angku Rabab, Bebeb Angku Rabab. Baa dek lah barubah sajo kini, lah bara agi kain putiah. Kami lah mananti juo Bebeb Angku Rabab duduak di bawah, bia nak mailak kami. Pasan Bang Anto. Kabahasan hatimu, oi Bang Kumis. Masalah malam tadi, bantuaknyo alun salasai juo. Ibo awak Putra Taeh jo Bang Kumis. Nan masalah alun salasai, nan iko lah tibo pulo. Oi, ibo awak Haji Muslim jo Abang Kumis. Oh, pasan panya cek lu. Pasan ka Pak Edi cek. Hah. Itu lo ka diagian tigo kaki jawi kabake urang Lubuak Tingkok ko. Angku Rabab nan ka balabonyo. Oh, Dai di Kumis, pasan urang Lubuak Tingkok. Duduak dulu, minta izin duduak jo Angku Rabab dulu di. Pasan Rita. Asa lai Rita minta izin. Aman mungkin suasana, tapi denai hati ragu pulo. Dirintang Haji Muslim ka nan lain. Batin bakandak, oi, nan itu juo. Oi, dirintang ado. Up. Iyo, dipapanjang ka lagu nan iko dari Haji Muslim, Putra Tanpa Nama bitu pulo. Baa caro? Kalau ka mode iko agak gianyo, iyo ndak ka bagurau kami gak alai. Pasan Haji Muslim. Dek uko jangko nan lah tibo gurau sampai di siko. Tarimo kasih banyak Haji Muslim, Putra Tanpa Nama bitu pulo. Indak. Up. Jadi, bapanjang juo ka lagu nan iko. Sasudah iko tolong tikam dek Kak Elvino. Tolong pantunan Dai di Kumis. Oi, dek Bang Edi Kumis dangakan kini. Adek Angku Rabab barita dek ipa lai tibo. Nan dek Bang Edi Kumis baibo ati. Nan Elvino, oi, lai di siko. Nan dek Bang Edi Kumis, oi, baibo ati. Bialah denai maubek hati luko abang kini ko. Alah sanang hati angku, oi, duduak baduo. Guru Aura Besti denai lai. Oh, Kak, dipapanjang juo ka lagu nan iko, suruikan baliak kaset akak sabanta ko. Dek ambo rambak, oi dangakan kini. Guru Aura Maujang Cilalek Bang Arlai tibo. Nambek Bang Edi kini baibo ati. Bialah denai maubek, oi ati nan luko. Nambek Bang Edi kini baibo ati. Bialah denai maubek ati nan luko. Jikok dibaco Bang Edi Bang Anto kini ko, nan badannyo di siko panganan takama pulo. Baitu balaku, oi denai bakato. Dek Putra Tae kini kan lai tibo. Nan badan Bang Edi lai di siko. Nan pangan abang denai onde takama jo mano. Stop. Oh, Diak. Kalau pangana Bang Anto ka dibaco, Diak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Pangananyo iyo ka bakeh anak Dedi Kumis. Jangan lupa subscribe, like, dan bagikan. Urang Kumbang. Ai, pasan Bang Anto. Oh, to baranti bak dek balantak jo. Dia ndak ado manga-manga tu. Jikok Bang Anto kali ko Bang Edi ka dibaco. Nan pangananyo sabananyo ka Adiak Elvino. Orang Padang, sanak, Padang. Orang Padang Payakumbuh, saudaraku. Orang Padang Payakumbuh. Hai, hai juga. Jangan lupa di-subscribe, like ya. Dan jangan lupa di-share ya, saudara-saudaraku. Pasan Putra Taehnyo bitu mah Dedi Kumis. Nan sayang ko buliah dibagi-bagi. Nan kasiah iyo dek awak surang. Ah, pasan Putra Taeh. Endra, selamat datang. Ya. Tabahkanlah hati. Oh. Salam kenal dari Sumatera Barat, saudara-saudaraku. Pasan Bang Anto Galigo. Selamat menonton, semoga terhibur, saudara-saudaraku. Tapi den kalau nan sagodang iko, kita akuik den banyak. Kalau nan godang, ai Bang Anto baco tanonet, tanonet urang Taro. Oi kan godang pulo. Baitu bana, denai bakato, nambek Bang Anto baduto juo. Oh, Diak. Dek Uda ciek nan marisaunyo, Diak. Jan godang-godang bana galak, Diak. Lai pakai pempes, Diak. Caliak lah. Tahu bana Pak Edi denai sadang pakai pempes. Mangko Bang Anto indak pulang cako. Kalau denai Dipapanjang juo ka lagu nan iko dari adiak Kak Hendra. Sasudah iko tolong tikam dek akak denai nan di ujuang. Baserak-serak pantun akak nan iko. Baserak-serak bana Hendra pantun nan iko, kanonet, kanonet, Kak Hendra. Alai sanang juo. Baitu, bana denai bakato. Nan sayang denai, ka manganto galiko. Baserak-serak bana pantun nan iko, tanonet, tanonet, nan sayang, ka manganto juo. Tikam dek urang napa? Adiak akak bajalan surang, bang urang kurabang, banganto Pak Ujang ado. Bajalan surang putra Solok nan tuang datang. Anto abang denai indak babao. Oi putra Solok, oi bajalan surang. Nan abang denai indak nyo bao. Indak bana dia akak, oi jurang batu balang. Jo akak nan iko bagurau lah juo. Sabab indak bagurau akak nan di batu balang. Oi jo akak nan iko bagurau lah juo. Iyo, dipapanjang sajo ka lagu nan iko dari adiak Kak Hendra. Lanjut, Kak. Adiak Kak Hendra tasabuik. Salam sanak sadonyo. Dek lah panjang pulo ka lagu nan iko, nan bakandak lagu lah pulang pulo. Kama lagu awak lai. Abang Ar. Yo lah. Bungo Cimpago kito angkek kandak berikutnyo dari Bang Ar. Ayo, Nek Rini. Alah gurita. Sudah iko. Bungo Cimpago dulu. Kau salah masalah cabiak tu kau angkek langsuang. Alah. Masih dipapanjang ka lagu nan iko, pasan ka bakeh Rini. Rini, nan musiknyo lai semangaik, nan Rini goyanganlah saketek. Kan laju aja. Baa den ai ka bagoyang, dek bana nan ndak nampak. Tarimo kasih disampaikan, makonyo bana indak ka awak. Tarimo kasih ada disampaikan, nan inyo indak nan ka awak. Caro balai gilo batikok, mau den ininyo candonyo, di siko darah tarabo, punyo urang malah kironyo. Di siko darah tarabo, punyo urang malah kironyo. Cari, cari sajo nan lain tu, untuak ka ganti aku den nan ko. Bapasan sarok balai ka bakeh Sari, kalau di siko ka dibaco bini urang sadonyo ka dibunyiannyo, Sari. Dek acok manggaduah bini urang, lah bini urang sado dianggapnyo. Balarilah ka tapak tangan, ndak dapek badannyo kito. Nan baraliah ka tapak tangan, indak dapek badannyo kito. Cari, cari sajo nan lain, untuak pangganti rang lubuak kito. Racun cinto nan dulu awak bari, kini kurang baka gantinyo. Masih dipapanjang ka lagu nan iko, bapasan Angku Rabab, Diak, tolong suruikan kaset sabanta ko baliak, kurang jaleh tarang, Diak. Lanjut. Op, sabanta. Pasan sarok balai Angku Rabab. Suara, kalau di situ acara panggung, sopir, ya, panggung, ngamen, iya, ngamen. Maklum, ini ada yang baru belajar. Lanjut. Batananglah kanduang duduak, oi, bagurau samalam nan ko, bakisah buah dari kampuang, balungguak taruang nan manantinyo. Bakisah buah di kampuang, balungguak taruang nan manantinyo. Cari, cari sajo nan lain tu, untuak ka ganti rang lubuak kito. Racun cinto nan ambo bari, kini Angku Rabab ka gantinyo. Bagurau samalam nan ko, pandangan di nan dibari, di ma badan nan dak tabedo, ndak jo denai bangun di kini. Ma badan nan dak tabedo, ndak jo denai bangun di kini. Jikok lai rasaki awak, di tangan urang ka dapek juo. Badokan bala di dendangan, baganti-ganti mandendangkannyo. Bara banyak kataguah iman, dek mancaliak di susah juo. Bara banyak kataguah Awak baduo, ndak payah mambali dagiang kudo. Pasan adiak akak Hendra, kalau jan nan iko daripado bajadi, bialah kailangan. Duduaklah Hendra di nan arek, dangakan pasan samalam ko. Salero denai ndak anak ketek, baitu Hendra denai agaknyo. Salero denai ndak anak ketek, nak anak ketek lu basunaik pulo. Dek Hendra dangakan juo, dangakan pasan samalam ko. Ko nan ketek denai tanio, baitu bana kadalehnyo. Jo nan ketek iko den tanio, baitu bana kadalehnyo. Bang, ado usah bamano, Putra Solok lai tibo, tabik nan lai ka gunuang, dek anyo tu lah duo, tabik nan lai nak ka gunuang. Iyo, dipapanjang ka lagu nan iko, pasan dari adiak Kak Hendra, kalau akak nan iko, awak papanjang, sampaikan bana ka gunjainyo, Kak. Dek adiak akak cubolah danga, oi marabak rombongannyo, disangko indak agak baa, siang malam akak nan dimabuaknyo. Disangko ati takabaa, siang jo malam nan dimabuaknyo. Sanang Bang Rabak lah bagantiang, urang rancak di jari juo. Jalaki adiak akak bapaliang, dek akak gadang apo guno. Jalaki adiak akak bapaliang, dek akak gadang apo guno. Dek Bang Ara duduak di nan elok, adiak akak dangakan juo. Iyo batamu kito mangko elok, bacarai panang wak dibueknyo. Iyo batamu mangko elok, bacarai panang wak dibueknyo. Cari, cari sajo nan lain untuak baganti denai ko. Kok ka basatu raso tak ka mungkin, ondeh udahlah bapunyo. Kito angkek kandak berikutnyo dari Angku Rabab. Cabiak Lua Dalam. Lagu tergantung request orang di lokasi sana. Kalau ada orang minta lagu, dia akan pakai duit. Dipapanjangkan lagu nan iko, pasan Sarok Balai kabake Rita, Diak. Kalau jo Angku Rabab ko, iyo lai ka sabananyo ko, Diak. Ko jan panek-panek arok sajo Angku Rabab beko, Diak. Pasan Sarok. Dek Angku Rabab cubo dangakan, bialah den manjaweknyo. Iyo bana Angku Rabab, Angku Rabab nan denai sayangi. Luko nan den tangguangkan Angku Rabab, yo dek salah manaruah sayang, mangko cabiak inyak iyo lua dalamnyo. Joget temponyo, Tem. Pasan kabake Rita dari Sarok Balai. Yo memang cabiak lua dalam, baa caronyo? Ko Angku Rabab lah tibo siko kini ko ah. Kok itu nan ditanyokan, bialah den manjaweknyo. Iyo, cabiak Sarok Balai. Iyo nan lua dalamnyo. Dek padayo harunnyo raso kalamak, taluluah sajo ruponyo ingkek kuliknyo. Up. Oh iyo, dari Angku Rabab, pasan Angku Rabab, kok iyo cabiak lua dalam namonyo, Diak, ah, bialah, pulanglah Angku Rabab, dipelok dulu di rumah beko. Pasan Angku Rabab. Baru ka sanang ati, alah sarupo ubek diri, harok bana ka cegak luko nan lamo. Luko nan den tangguangkan, yo dek salah manaruah sayang, mangko cabiak hati jo jantuang di dalam. Dek tapadayo harunnyo raso kalamak, baluluah sajo ruponyo nan jo kuliknyo. Alah padiah sajo taraso, mangko baru takana bana. Baa kok murah hati nan ko jatuah cinto. Kini ko ubek nan dapek baru ka lakek. Den tunggu dulu cegahnyo nan samparono. Usah diungkik-ungkik juo, nan lah talanjua salamo ko. Jauahi bana lah diri ko, naknyo tanang. Baru ka sanang hati, alah basobok tangan laki, mangko cabiak hati jo jantuang. pulo ka laju nan dibuek, bakandak ka pulang pulo. Dek lagu kito lah kosong pulo di muko ka malagu lai. Sarok Balai, Putra Taeh, Pak di Kumis, Bang Ar jo Bang Andi baitu pulo.